Olá pessoal, muito boa tarde, boa tarde toda alguém, boa tarde, paz e alegria, boa tarde, boa tarde, boa tarde meninas. Hoje estou super contente, super contente. Pamodi completa mais um ano de vida. Ora que vou fazer ano sempre é uma benção, é uma graça para agradecer a Deus para dom da vida. Então, eu quero agradecer a Deus, primeiro de tudo, é que está dando vida, para tudo alguém também. Muitíssimo obrigado, obrigado. Não tem mensagem, não tem bem responder tudo. Ainda prometi, mas não responder tudo, ok? Se mandando tio mensagens na Facebook, no Messenger, Facebook, né? Tinha mensagem, ainda prometi tudo, porque ontem saí com meus amigos, dormi tarde, então se levanta a bocadinho, ainda tinha mensagem a responder ok? Ainda bem responder tudo. Só para falar muito obrigado de fundo do coração. Para Deus a saúde, para Deus abençoar. Obrigado pela amizade, obrigado pelo carinho, obrigado pelo respeito que nós temos para mim. Obrigado, obrigado. Judite Delgado, de onde eu vou fazer ano também, a Mano Luxemburgo, parabéns para nós. Parabéns para tudo que fazia ano hoje, 16 de março. Para Deus, porque a memória é criança, pessoal. Hoje, eu sou tão contente. Eu sou tão contente. Às vezes, na live, te briga, te estressa. Mas hoje não. Além que sou contente, além de notícia sabe, de, de, de Dário, de notícia sabe. Porque, Moquim falou, minha maior presente nem aniversário hoje é hoje é Dário com saúde para ele voltar para Cabo Verde. É minha maior presente. E pedir Deus, não quero num presente exato. E de onde dois alguém me dão 100 dólares para presente para tomar cerveja. De dois alguém que se pequena, me dão 100 dólares. Ontem, mais uma brother dão 100 dólares na minha luz para ir fazer isso que ele para tomar cerveja, que ele pagou. E mas minha maior presente é hoje a Dário tá trata. E Dário com sua saúde. Então sou contente, porque a memória é criança, pessoal. Então, falo a minha com ano, então torna uma criança. E não gosto de receber parabéns, não gosto, não gosto de receber chamada, mensagem, presente, algum fazer ano, porque não gosta, me entende? Mim gosta de fazer ano, não gosta para mole, mas e não gosta de fazer ano, além de pensar olha para bom aniversário, muito obrigado. E, e depois é uma coisa estranha. Povo calverdianos crentiu. Povos calverdianos tamam. Povos calverdianos te respeitam. Povos, povo calverdianos te dão carinho. Se tinha dúvida, tudo tinha dúvida acaba. Porque povo calverdianos crentiu. Pessoal, e desde que ter esse problema, que esse calúnia na rede social, que nunca se importa, que nunca se nem liga mais, e eu vou Olha mais uma alguém me ajuda na vem, ajuda não, que me aquele para aniversário. E obrigado pessoal, não te agradece, não te aprecia, não te valoriza e respeito esse carinho que o povo calverdiano tem para mim. É verdade. E só está fazendo esquecer. Beleza, obrigado de fundo do coração. A mim nunca cansa com agradecer pessoas. Nunca tá cansa com agradecer alguém. Porque mim gosta de, de agradecer alguém. Mas me fala assim, se eu tive coragem ou um tempinho para mandar uma mensagem, vou, vou perder um minuto ou dois minutos. Então, mim tem que falar obrigado. Para valorizar bem de coração. Então, pessoal, muito obrigado. Obrigado mesmo, de fundo do coração, para carinho, para amizade, para respeito. E obrigado, meu estudo, obrigado, primo Kevin, obrigado, meu estudo, meu estudo, meu estudo, obrigado, obrigado, obrigado mesmo. Eu sou super contente. E para Deus da saúde, para Deus abençoar. Por onde é que vai, tudo alguém te abraçando. Coisa estranha, de onde uma missa, tudo alguém está abraçando na fim de missa. Tá falando para Deus abençoar, Deus abençoar, Deus vai de noite, sabe, uma luz de noite, sabe, todo mundo domingo, ontem noite, tudo alguém estava abraçando, não perguntava um homem, não perguntava uma mulher, não perguntava alguém grande, tudo alguém está abraçando, está fazendo isso, está pondo na, na cabeça para Deus abençoar, para Deus abençoar. Então, obrigado, ministro, ainda sinto-me especial. Mas assim, tinha dúvida. Ma povu kauverdianu kren txeu, es duvida kaba. Obrigadu nhos tudu. Na Merka, na Europa, pesoas ki nunka konxen, di Santantão a Brava, obrigadu di fundu kurasau mas un bes. N sta super kontenti. Pa Deus da saúdi, pa Deus abensua, pa Deus da forsa, pa Deus da-m pasiensia, pa aumenta nha intelijensia, nha entendimentu, nha sabedoria, pa kontinua ku es trabadju bunitu ki é salva vida, mas txeu pasiensia, temperansa, ki porque rede social não é fácil, bu ten ki ser forti, bu ten ki encara tudo, ker positivo, ker negativo. Então, muito obrigado, mais um beijo, obrigado, obrigado, fundo do coração. Ave Maria. Obrigado por 200 dólares, oh Jesus. Para minha aniversário. Meninos, e obrigado mesmo. Odja se un sinhora ki fla ma el ben traze surpreza ma N ka abri porta, ma N ka panha telefoni, dja el bai. Ma N sa ta durmi, N ka pidi telefoni, el ben faze surpreza na kaza, dja el bai. Mas obrigadu pesoal, obrigadu mesmu, N ta fla nhos obrigadu fundu kurason. N ka pô cash app pa N tuma ajuda nau pa nha anu nau. N pô cash app pa otu kuza ku sen papia. N ka pô nen cash app, nen Zelle, nen Venmo ke pa algen manda-m dinheru pa mo N faze anu. Nau, nada disu. N pô cash app, mo sen splika nhos Un situason ki nu tene mas 50 dóla pa nha anu. Minis, muitu obrigadu. Às vezes bu ta fla pesoa assim, povu ka na Amérika kre txeu. É, minis, N ba, N ba karnaval na São Vicente. Staba alguns pesoas di Fogo la, staba pesoas ki ba di Merka. Kes pesoas di Fogo, kel ki ka di Fogo. Ten un sinhora ki da-m 200 dóla na São Vicente. Mi ba di Merka sima ma ela. Ela ba di Merka, mi ba di Merka. El da-m 200 dóla. El fla-m kel-li é pa tuma un drink bo ma bus amigus. Kel sinhora é di São Vicente i el da-m 200, el, el odja-m da-m 200 dóla el fla-m sin, kel-li é pa tuma un drink bo ma bu amigu. Staba un sinhora ki ba di Merka tanbe di Fogo. E pessoas te, pessoas te dão carinho, te dão presente, te dão dinheiro, como se, e tu fala, é uma coisa estranha porque pessoas de Merca crente. Pessoas de Merca crente. Pessoas de Merca crente. É por isso que me respeita tudo alguém. N kre tudo alguém txeu. Pamodi, N ta fla, pessoas kre txeu e N também kre tudo alguém txeu. N sei ma é ka fácil porque nhos pode manda mensagem, mas mi pa mi responde tudo alguém é ka fácil. Porque mi pa mi N ta faze questão. Ah, pessoal, N sta tão emocionado, juro, N sta tão contente, tão emocionado. Pa Deus da saúde, pa Deus abençoa, acompanha, obrigado tudo alguém. N sta contente, N sta contente, não pa bom fazer ano. N sta contente ku nos querido Dário e ainda nu ka pode fala txeu kuza pamodi ainda ka tomadu decisão final. Pa N fla nhos ma Dário sta dretu, Dário sta dretu, si tudo corre dretu, Dário ta opera ainda es simana. Oji nu konsigi manda pa pa Senegal 834 kontus. Pa Dakar nu konsigi manda. E N ka agradese tudu nhos ki sta apoia, ki reza pa Dário, ki torse pa Dário, ki partilha se partilha post, da suporte, porque abe suporte não é só dinheiro. N kre fla nhos ma Dário sta super contente e ontem começaram o tratamento, mas logo fica de fazer tudo exames pa hoje se tudo coisa está ok, que é pa bem fazer Dário aquela operação, essa bem operar se braço, se Deus quiser. Tá bon? N ka sta fla txeu promenoris inda e pamodi ainda sta ta spera disizon final di mes ta runi un bes e inda es ta faze izami kuzas pa ben tra tudu konkluzon tá bon? Má ki N fla nhos é na klinika privadu pesoal abes é 200 300 dola pur dia bu ten ki paga Oja oja ja manda di Merka mais ou menos 8 mil dólares ki manda pa Dakar. Mas na clínica privado, por exemplo, kes exames, ou que coisa intervenção, ainda se calhar aquele orçamento de operação, ainda ainda continua a pedir um estudo, já que de luta até levar Dakar, que é para nós continuar a te ajudar. Maior presente, prenda de ano para nós dar, e nós continuar a te ajudar com o Dário. Que é maior presente que ainda pedir um estudo, Ke pa nhos kontinua. En vez di da-m prezenti, da-m 20 dólar pa N zeru es. Kel-li é pa Dáriu. Kontinua ta djuda Dáriu. Kel é maior prizenti ki N krê na nha anu é nhos djuda-m ku Dáriu. I tanbê N ta ben fla nhos un kuza li sin ku nos kerida Sónia. Sónia di Kampana Baxu ki sta internadu inda na ospital privadu. Kel é Dáriu ki mas na mésmu klínika privadu, Dáriu ba vizita-l. Nhos ta lenbra di Sónia? Sónia dja faze un operason, dja el fazeba un operason, dja el paga más un operason. Es ka faze kel sugundu operason, ma el sta ku febri, sénpri ku febri. Nton, es ka faze sugundu operason. Só pa N fla nhos ma dinheru ki dubaba ku Sónia, ma Sónia sta ben faze un mês ki el ba Dakar, kuazi. Nos dinheru dja tirmina. Nes mumentu, N ta na dívida di 100 tal kontu nes klínika di internamentu li, ki es internadu. Anton, N ta fla nhos tudu ki sta li, 100 tal kontu é mil i tal dólaris. Sónia di Fogu di Kampana Baxu. N ta pidiba nhos tudu pa nhos djuda-m paga kel dívida ki nu tene pa nu paga. Pamodi si el ba ta kumulanu, el ta fika más txeu, el ta fika más txeu. Anton, N ta pidi nhos tudu, purki Sónia kumesa ta deta di ladu. Nhos sa ta odja? Antis di el bai, el ka sta ta deta di ladu. Mas gosi el ta deta di kosta, el ta deta di ladu. El ta alivia se dor, el ta alivia se sofrimentu. Nton, N ta pidi nhos tudu ki sta li, Cash App sta na rodapé, Venmo ku Zelle sta na rodapé. Oji gosi, tudu ajuda ki nhos kre da oji, nhos da pa Sónia. Dáriu dja ta da un bon tantu dinheru, ainda nu sta spera risposta pa ben fala di operason. Pa nhos, maior prizenti é nhos djuda-m paga dívida di Sónia na Dakar. N ta pidi tudu algen di Fogu, pesoas di Kambana Baxu, Kambana Riba, pesoas di Kau Verdi interu ki djuda kel Sónia, kel sinhora ki kai, ki ten epilepsia, ki kai, ki kebra piskós e kebra kuluna. Anton, i dipôs se pai di fidjus, ki ta staba na Fransa, krê djudaba el sen pidi ajuda. Infilismenti, se pai di fidju móre. Nton, Sónia fika sen di ba Dakar. Grasa a nhos ajuda, grasa a muvimentu di família ki kolabora, nu konsigi kuazi 9 mil dólaris, undi ki el ba Dakar. Má nu paga kuazi 6 mil dólaris pa operason. Dja el opera un primeru operason, falta sugundu operason, inda es ka opera ma el tene txeu febri. Nu paga kuazi 200 tal kontu ma el ba na maka, ma el ka ta pode sinta, el ba ku el ba na maka i ki nu leva. Agora, ma ki N fla nhos, i djuda kuma es ta kria dívida pamodi Sónia sta internadu na kel klínika privadu. I kel klínika privadu, pesoal, nu ten ki ta paga. Nton, nu tene dívida más o ménus 100 tal kontu. Nu ten ki ta paga-l, pesoal. I apezar ki es ta kunfia na prujetu Zé Luís, es ta kunfia na nha pesoa, es ta fia anu ki for, mês ki for, mas óra ki bu tene dívida, é un preokupason, pesoal. Pamodi N tene más pasienti pa Dakar. Si nhos djuda-m paga es dívida di Sónia, ki é mil i tal dóla, kel é maior prizenti pa nhos da na nha anu oji. Ok, minis? Maior prizenti pa nhos da na nha anu oji, nhos djuda-m paga. Xa-m panha papel ma ta rejista. Ala dja ben 20 dóla pa Sónia. Spera. Xa-m panha papel branku ma ta rejista li. Anton, N ta pidi nhos tudu ki sta li, mésmu ken ki sta na Europa, bu krê djuda es Sónia, bu ta manda mensajen, N ta ben fla-u N ta ben da-bu nomi di reprezentanti responsável na Dakar, ki bu ta manda bu 20 euros, 30 euros, ker ki for, pa nu djuda Sónia, pur favor. Dja ben 20 dóla pa Sónia, muitu obrigadu. Bu pode apoia ô na Zelle, ô na Cash App, ô na Venmo. Zelle ku Venmo é o mesmu númeru. Cash App é númeru diferenti. Ok? Si bu manda dinheru, si bu manda, si bu manda ajuda na Cash App, komenta li, bu ta fazer isso, só mata uma nota, nda ta registra. Ta fazer dja mandau 20 dólar, fazer dja mandau 10 dólar e é pa Sónia, pa pa kel dívida, ok? Nton, ma ki N ta fla, si bu kre da un prezenti, djuda-m paga dívida, 30 dólar pa Sónia. 30 dólar, ok, minis, dja ben 30 dólar. E, ok, nu ba ta manda, dja tene 50 dólar. Nton, mi N ka kre prezenti. Prezenti ki N kre é vida ku saúdi pa Deus da-m. Prezenti ki N kre é pa nhos djuda-m paga es dívida ki dja nu kria na Dakar di Sónia, ki é pa Sónia kontinua ku se tratamentu. Sónia é mãi, el ten dos fidju menor. Sónia é di Kampana Baxu, filha di Maria Boi. Undé ki tive el ta mora na Praia, undé ki el ta sufri di epilepsia. El staba nun zona altu, epilepsia faze-l, el kai, el kebra piskós, el kebra kuluna. E. Dja du paga se 2 operason ma ku fla nhos dja el paga un operason ki el faze dja du paga tudu 2 e Thomas muito obrigado 25 dola pa Sonia e e nha, nha mana Duca Zelsa na roda pé li minis Cash App é kel número 781 588 9703 ta parse Emily Pires. Vemo e Zelle é 508 345 4809. Midriti, aí nha mana ki N kre txeu, onde bu mensagem, obrigado. Hoje N ka kre presente, presente ki N kre é nhos ki tra-m presente sempre, sempre di bo Midriti, bem un pessoa di brava, bem un pessoa ki kre-m txeu di verdade, bu sabe. Nton presente ki N kre hoje En vez di nhu da-m prezenti, nhu da-m kel ajuda pa Sónia, ki é pa N paga kel dispéza, dívida ki N tene na Dakar, ki é pa N paga, ki é pa el kontinua na se tratamentu. Má ki N fla nhos, dotor dja garanti-nu ma Sónia ka ta ben anda, mas peloménus pa djuda Sónia ben sinta. Pamodi nhos obi, el é kai, e sta detadu só di kosta, ma grasa a Deus dipus di se primeru operason, dja kumesa ta deta di kosta, di ladu, dja kumesa ta deta di ladu, ki es operason ki el sta faze é pa ben djudal sinta, pa ten un aliviu, pa ka fika só detadu. Pelo menos el ta fika na kadeira di roda, el ta panha sol, el ta ba rua. Nton, ma ki N fla nhos, komu nhos ten abitu di da nha prezenti pa anu tudu anu, E dja ben e 40 dólar, 40 dólar ki ben pa Dário, ok, xa pa nota li sim, e Dário. Anton se pidi nhos tudu, e el dja ben 20 dólar pa Sónia, e en vez di da-m prezenti, nhos da-m el pa djuda-m paga kel dívida ku ten di mil, di 100 tal kontu, mil e tal dólar na Dakar. Asin é un preokupason ki N ta tra di kabesa. Ken ki sta na Europa kre djuda, nhos ta djuda tanbe. N ta fla nhos mo ki nhos pode manda nhos ajuda através di Western Union diretamenti pa Senegal. Ok? I enton, si bu kre da un prezenti pa nha anu, bu ta faze-l, N kre da un prezenti. Nton bu ta fla sin, dja mandau 10 dola, el ta pa Sonia. Ok? I nha manu Nito, nha best friend ki N kre txeu. Nton, si bu kre da un prezenti pa nha anu, djuda-m paga kel dívida na Dakar, asin ki é pa nu kontinua ta djuda. Obrigadu Sersa Barros pa nu kontinua ta djuda ku tratamentu di Sónia. Má ku fla nhos, na klínika privadu é tudu a dinheru, é ka klínika públiku, é privadu, undi é ten midjoris tratamentu, midjoris kondisons, infermeru ku es 24 óra, el é ki dadu tanbê. Nton é ka fásil. I nha mana Duka, i sta li na roda pé. Kel numeru di Zel, odja na odja li na rodapé, é 508 345 4809. 508 345 4809, tá bom? Nton, obrigadu nhos tudu, ma ki N fla nhos, i bas 20 dóla pa Sónia, muito obrigadu. I, i ma ki N fla nhos, nha aniversáriu di oji, obrigadu Deise, obrigadu nhos tudu. I ó ki N fla nhos, nha prezenti ki N kre é nhos djuda-m dja ben 50 dólar ten ki panga pa se nomi, ok dja ben 50 dólar pa Dário, muitu obrigadu i Adi Gonçalves, nomi na Cash App ta parse Emily Pires, ok i e Cash App di nha best friend ki N sta uza pamodi dja el blokia na Cash App N sa ta uza Cash App di Emily Pires. É nha midjor amiga, un dos midjor amiga ki N ten. Nton, é pesoa di konfiansa, nha brasu direitu, ta da-m txeu suporti na projetu. I el sta na live ta ta tudu ajuda ki el ta fla. Nton, nhos pode manda pa Emily Pires. Nton, pesoal, N ta torna un apelu li pa tudu ken ki é di Kampana. Ten un bon numeru di gentis di Kampana. Pur favor, nhos kontinua ta djuda-m ku Sónia. Asin ki é pa N paga kel dívida I dja ben mas 20 dóla di na Zelle pa Sony. Dja bo dja tene 50, 110, dja tene 130 dóla. Nu ba minis, pur favor, nhos djudan pa kel dívida di Sony ki nu tene da ka. Asin pa kontinua se tratamentu. I e ka faze segunda operason, ma es sa ten febri kuazi tudu dia. É pur isu ki es ka operal, pamodi es sa ten febri tudu dia. Mas, i muitu obrigadu mas 20 dóla, i na Zelle, muitu obrigadu. Mas sin ki febri kontrola, es ta operal mas sugundu operason, es é Sony di Kampana Baxu, di Maria Boi, ki sta na da ka na tratamentu, es internadu, ma ki N fla nhos. É tudu na klínika privadu. Kel é Dáriu ki bai, mas na mesmu klínika. Dáriu e Dáriu ba vizita-l. E, ok? Então, e Arlinda, Arlinda Libânia, muito obrigado. 20 para Dário, 20 para Sônia. Muito obrigado, ok? Deus da saúde abençoe. E Dário, estou contente, pessoal. Ele mandou um vídeo com você mãe, depois Dário mandar um parabéns. E Fátima Cabral, exatamente, queria 40 dólares para Sônia, Nito Brandão. Não vai, meninas. Hoje me fazia ano. Então, minha maior alegria é para onde eu não consegui para aquela dívida que está, que é para não pagar aquela dívida de Sônia. E Sônia, 30 dólares. Muito obrigado, meninas. É como se fosse mim que está presente. Porque nisso te ajuda, ajuda a Sônia. Sônia está lá, ela me tem suporte. E, e Dakar é capaz, meninas. Dakar é capaz. É teu responsabilidade, meninas. Dakar é teu responsabilidade. A hora que o bairro botou já, como que Dakar é responsabilidade. E obrigado, Sara Évora, Malquim Franhoso, min presente quem crê em nos ajudar que esse paciente ali. Tem Sônia, que é para pagar. De Filomena Duca, minha mana, thank you, Deus da saúde, eu abençoe. Minha mana Sara Évora, muito obrigado, querida, por carinho, por amizade. Obrigado, meu estudo. E, e quem está perguntando para Dário, Dário está direito, graças a Deus. Estou contente, meninas. Ele mandou mensagem de parabéns, só se mensagem de parabéns que ele mandar. E hoje, está a fazer tudo exames hoje. Está a fazer tudo exames hoje. E Rosi Tavares ainda põe na, ainda põe na, na Sônia. Mandou mensagem de ajuda para a Sônia. Ainda põe na Sônia. Ouvi? Muito obrigado. E, meninas, se tudo correr direito, que número de zero é 508 345 4809. Obrigado, Erudice. 30 dólares para a Sônia. Muito obrigado. E a Bronzinha Barbosa manda mensagem na privado, depois de live, também respondendo aos tudo que está na Europa, que ajuda, nomes que nós também nos ajuda através do Western Union, diretamente para Senegal. De Europa para Senegal. E Joaquim, muito obrigado. A Marice Gomes, 100 dólares para a Sônia. Muito obrigado, Marice Gomes. Moquim Franhos, meu aniversário, Cristiano Monteiro e Emily, que parceiro exatamente. Hoje é meu aniversário, maior presente que crê é nos ajudar, pagar despesa de dívida que tem de nossa querida Sônia de Campana Abaixo, que se internado, que está espera para a segunda operação, mas só que opera ainda para morrer, essa tem febre. Mas, enquanto que opera, esse fica internado. E nós temos que pagar estadia por dia. Um cusa estadia na casa, um cusa estadia num clínica privada. Muito obrigado, Filomena Alves, muito obrigado, nosso tudo. Nós continuamos a ter nosso apoio, nós ajudamos, continua com Sônia, que é para pagar tudo sem despesa. Minha mana Tânia Tavares, muito obrigado. Que está lá que é para continuar. Oh, Maria José, manda mensagem no privado, ok? Assim, a Belina live no comentário está passando. E quem que está na Europa, que quer dar seu suporte também, nós mandar mensagem no privado, de mandar o nome completo, que nós estamos mandando nos ajuda diretamente de Europa para Senegal. Nós hoje hoje de Dário. Meninas, Dário está cheio de vida. Dário está cheio de vida. E Dário que está morrendo. não. Dário está bem viver ainda longos anos de vida, meninos. E Maria José, muito obrigado, 50 euros, ok. E obrigado, Maria Tavares. E quem está na Europa, não manda mensagem, nem manda nós, e nem manda nós. Meninos, Dário que está morrendo. Dário também volta, também é uma história tão bonita. Tem que Dário também voltar a Cabo Verde. Dá para fazer questão de vai receber no aeroporto. Obrigado, Laura Barros, de manda 100 dólares. Muito obrigado. E Dário está cheio de vida, meninas. Mick Franhos. Ainda que se fechou os cursos, mandou outros falar com calma, para esperar tudo o exame sair, mas Dário está tudo direito. E talvez amanhã, talvez a quarta-feira, se tudo ok, Dário está a ser operado. E ok? E oração tem força. Fé ten forsa. Povu djunta porque argen mor ki un dotor fra. Vaz, Vaz Duquesa, muito obrigado. Enquanto há respiro, há esperança. Obrigado, minha mana de Gonçalves. Enquanto uma pessoa está respira, há esperança. Nunca não deve abandonar um alguém que está respira para do mandar casa ou para casa vai morrer. Nunca. Se bu pode fazer intervenção, bu fazer. É pode até morrer, mas já vira cá. E enquanto há respiração, uma pessoa está a respirar, é uma vida que está lá. É uma vida. Bom, é por isso que o nunca te apoia a eutanásia. Cristão ka ta apoia eutanásia. Pa desligar uma máquina para deixar morrer. E obrigado, obrigado, meninos. Obrigado, mais um beijo, obrigado. Enquanto há respiro, há vida. Quantas pessoas que vai coma? Me trabalha canto há no hospital. Pessoas na coma, que põem acidente grave. Boto dia mãe que o pai tá visita chora. Boto dia ligado na tubo. Depois de alguns meses, ta acorda, ta torna viver. Enquanto há respiração, há vida. E modo um, alguém grávida, pode ser grávida de um semana, ou um mês, ou 2 meses. É vida que está lá. É vida. 3 meses, você grávida, é uma vida que está lá. É vida. Então, pessoal, e nos positivo com o Dário, graças a Deus, doutor, se tudo a fazer seus reencontros com vários especialistas, e para o doutor Dakar, é sim. É por isso que a gente valoriza o doutor Dakar. Atenção, não gosta de pôr em causa o doutor de Cabo Verde, mas pela minha experiência durante 6 anos, e quando estive na Dakar, e Fátima Cabral, muito obrigado, minha mana. Doutores Dakar é sim, ao que ser um paciente, que é um caso um bocado delicado, esta chama vários doutores, esta junta, esta pega aqueles exames um vez, que a biópsia, aqueles exames, esta discutir entre eles, para ter opinião. E, entende? Às vezes outro, esta manda para a França. Esta discutir, ou acaba esta esta entra uma conclusão entre eles. É assim que o doutor da carta fazer. Nunca se precipitar para tomar uma decisão sozinho. E depois, nosso projeto é uma bênção de Deus, porque não tem um doutor que é professor universitário, que te forma médico, onde é que tem uma clínica privada, clínica Platô, onde é que ele mostra a clínica de pé a cabeça, como é que funciona, explicando tudo o que usa, de cá. É um professor universitário e cria esse projeto teu. Ele te admira em esforço, porque doutor é para salvar a vida. Doutor, seu objetivo é para salvar. Para fazer de tudo que puder para salvar. Nunca vou poder até morrer. Bom, algumas pessoas, pacientes, já morrem na mão do doutor. O doutor está se triste. O doutor está chora. Um dia, um doutor indiano, meu amigo, está chora. Vai se tudo ok, se tudo bem. Mas que você chora. Ele falou, que consigo salvar a vida de um paciente. Esse que é o doutor de verdade, que te preocupa para salvar a vida de um paciente. E a hora que eu consigo salvar a vida de um paciente, é se sentir, para não, o que eu consigo. Então, doutores, tudo reunidos, especialistas. Não tem que doutor, tem esse doutor ali que é professor universitário. Ele pode te ajudar no teu na Dakar. Ou que um paciente, ele tem indicando, obrigado, Marta Gomes, ele tem indicando que doutor que deve olhar. É por isso que na maioria paciente de Dakar terá certo. Para mundo tem suporte de maioria médicos de Dakar. Oftalmologista de coração, de pele, de osso, de coisa mais, de vários especialistas. Esse com esse projeto, esse é um projeto solidário, é um projeto ajuda. Por isso que nós, nosso paciente, te chegará cá hoje, hoje me. Es ta kumesa ta odjadu. Pamodi N splika es, pamodi dinheru é ka mutu, má ki ba sin, nu ta kre, nu ta kre pa dinheru ba na saúdi. Asin pa nu gasta ménus na ospedajen. É pur isu ki nos maioria e izatamenti Gigi Monteiro i nu ten txeu dotoris libanês na Senegal. N konxe várius la pesoalmenti i es ta fazel ku dedikason. Anton pa fla nhos Dáriu sta na bon mon. N sta super kontenti purki N luta i ó ki N fla, N sta super kontenti, N sta kansadu gó ma sta kontenti pa N fla nhos ma Dáriu sta na bon mon i N ta ben más tardi N pode tene resposta di izamis ki fazedus ba manha pa ben konfirma sobri operason di Dáriu. Ok? Pa Deus da saúde, pa Deus abençoa, pa nós tudo nu, nu continua ta reza de acordo com nossa crença, de acordo com nossa ideologia religiosa, com nossa fé, e muito importante fé, nós tudo continua ta Fátima, muito obrigado, Deus da saúde, abençoa companhia. E Marco Franhos, por favor, e nós continua te ajudando com a despesa de Sônia, doutora mostrando Sônia, e Marco Franhos, fazer ano hoje. I nha prizenti é nhos djuda-m paga dispeza di estadia di Sónia, ok? Má ki nhos tene sen tal kontu di dívida, anton nha prizenti ki N gosta é ki nhos nhos djuda-m paga dívida di Sónia, tá bon? I obrigadu nha nha mani, nha kolega ki N kre txeu li, Ka Neves, obrigadu tudu algen, obrigadu nhos tudu, obrigadu tudu algen, obrigadu nhos tudu, ki nhos kontinua ta djuda-nu. E paga kel dívida di Sónia, ma ma ki N fla nhos, Sónia inda si internadu, ma era pa faze sugundu operason, e ka opera pamodi febri sta dal txeu, nton óki bu ta ne febri, dotor ka ta opera-bu, nton é pur isu inda sta internadu na kel klínika privadu, pa odja te ki febri dixe, ki dja sta ok, pa es opera, ma te ki tu fika gau internadu pur dia. Nu ten ki ta paga pessoal pamodi é klinika privadu. Nton N ta pidi nhos tudu más un bês ki krê da un prezenti, ki é fã des trabadju, si krê 10 dóla, nhos da-m el pa Sónia pa N paga se dispéza ki N tene la di internamentu ki sa ta subi tudu dia, pelo ménus N ta tra un pézu na nha kabésa. Obrigadu Djidji Monteiro, N ta tra un pézu na nha kabésa purki é txeu responsabilidadi pessoal i óra ki dívida kumesa é txeu dinheru. i bu ta bu ta fika preokupadu. Nton, pur favor, nhos kontinua ta djuda-nu, ka pa nu kontinua ta djuda Sónia, ki pa pa asin pa Sónia, ma ki fla nhos, Sónia ka sta ben anda ainda. Di akordu ku dotor, i kel dos operason ki dja es fazia un falta sugundu, e pa ben djuda Sónia sinta, pa Sónia ka fika só detadu. Pamodi Sónia kebra piskos e kebra kuluna. Nton, es operason é pa ben djuda Sónia sinta, pelo menos pa sinta na kaida di roda, por enkuantu. Mas ku tenpu, el pode ben anda, si Deus kizer. Ma nton, e pur isu ta fla nhos ma Sónia, se el sinta, é bon, ta diskansal, ta djudal. Nton, pur favor, djuda-m pa kel dívida di Sónia ki N tene na Dakar. Pamodi es internadu na privadu, es sta na mésmu klínika el ku Dáriu. Nton, es é, es é txeu responsabilidadi di prujétu na Dakar, mas sénpri N kridita, povu kauverdianu é un povu solidáriu ki sénpri poia, ki sénpri djuda, ki sénpri djuda prujétu, pa más frontadu ki N sta. Odja, mi N ka ten nun dívida na Dakar, N tene sô es dívida di Sónia ki ben kria-nu. Odja, N ka ten nun dívida. Un bês mandaba 11 algen da ka di un bês. N kriaba dívida, má N fazeba rifa, rifa tudu dia pa ganha nha dívida un bês. N ta kridita tanbê ma nhos ta djuda-nu pa nu paga tanbê es dívida di Sony ki sta da ka. Si bu sta na Europa, bu krê djuda através di Western Union, manda mensajen na privadu, N ta ben responde-bu já i bu ta manda bu ajuda através di Western Union via Senegal. Si bu sta na Merka, dja bu sabe, bu ta apoia através di Cash App, ki é 781 588 9703, ta parse Emily Pires, ou então bu ta apoia através di Zelle ou Venmo, ki é 508 345 4809. Si bu sta na Cabo Verde, também bu pode apoia através di konta bankária, mas bu ta manda-nu mensaji, bu ta faze-nu pa 2 kontu ou pa 5 kontu, é pa djuda Sónia ou kel-li ou kel-la, ok? E Gilda Lopes, Plator Medical e, e, Medical e Centro Clínica da Cara de kel doutor, nka sei fla se nome. N fla-u, é ka pa mostra te é verdadi ki sta fla, Dakar, ekipa médikus, sa sta djuda-u salva pamodi bu ba tardi dimás ô então ta ultrapasa. Mas ses tratamentu é diferenti. Manera ki es trata-bu, manera ki es ta preokupa, pa preokupa. Odja Dani di Patin, N ta lenbra Dani ki ba Dakar, kuma ki es dotoris ta txora, ta preokupa i es faze di tudu pa divolve Dani se vida ku alegria. Nton minis muitu obrigadu i nhos kontinua ta apoia, nhos djuda-m pa kel dívida di Sónia ki N tene, nhos djuda-m paga-l, asin i ba ma nho ba kuarta-fera N ta manda kel dinheru pa nu paga se dívida ki sta internadu, ok es é Sónia di Kanpana Baxu di Fogu, Sónia di Maria Boi ki sta ki ba da kasa sta faze kuazi un mês ki ainda ka faze sugundu operason pamodi febri sta dal txeu. E ka pode opera. I enkuantu e ka opera, e sta internadu na kel klinika privadu, dja ben 100 dola, la la Cardoso, 100 dola. I anton, pur favor, nhos kontinua ta djuda-m. Má ki N fla nhos, oji N faze anu, prezenti ki N kre é nhos djuda-m paga dispeza di dívida ki N tene di Sónia na Dakar, na internamentu. Má ki N fla nhos, e sta internadu pur dia, N ten ki ta paga un bokadu di dinheru pa mante na internamentu, pamodi ten infermeru 24 óra ki ta kunpanha-s, pa ben nun klínika privadu, si es ten ki faze otu intervenson ku medikamentu, el ta subi, enton nu ta ten sen tal kontu di dívida. Pur favor, nhos djuda-nu kontinua ku Sónia, si kre 5 dóla, si kre 10 dóla, kel ki for, i ma ki N fla nhos, N faze anu, nton maior prezenti é pa kel dívida. Maior presente é pa ke dívida, asi pa sinti un alívio, pa sinti menos preocupação e e Costa Costa Caluca. E muito obrigado. Ou bu ta manda pa Judite Delgado. Judite Delgado é imigrante de Sinto Anton, na Luxemburgo. Ou então bu ta manda mensagem na privado. N ta responde, bu ta manda diretamente no Western Union. N ka su konxe Judite Delgado, é un senhora ki ten bon korason, el faze anu oji tanbe, axu eu, axu ki el faze anu, si N ka sta enganadu. É un senhora ki djuda txeu Santo Antão, não só Santo Antão komu projetu Zé Luís, djuda txeu. É un di kel pesoa brasu direitu na Luxemburgo. E Judite, pode ser na nha live próprio, bu pode mandal mensajen, bu manda bu dinheru pa el, ou então si bu kizer, bu ta mandal mensajen na privadu. N ta manda-u nomi konpletu di reprezentanti na Dakar ku ta manda bu ajuda diretamenti pa Senegal. Ok? Pesual, anton mas un bes, muitu obrigadu. Ki nhos kontinua ta da nhos apoiu. Nhos djuda-m pa kel dívida di Sónia. Kel é úniku prizenti ki N pidi nhos, é nhos djuda-m pa kel dívida di Sónia ki nu ten di Dakar. Obrigadu nha manu Cristian. Un grandi abrasu pa São Vicente. Obrigadu pa karinhu, amizadi. Obrigadu nhos tudu, minis ki sta da parabéns. Obrigadu. Ma ku pa ten más di 800 mensaji na privadu pa mi responde. A vida para ganhar exagero sta ta exagera. N ten tantu mensaji, mas N ta ben responde nhos ja un pa un. Fé na Deus, oji não, N ta ben sinta, N ta ben responde nhos tudu mensaji un pa un. E obrigado, dá lá já onde 100 dólares ku manda, muito obrigado, da saúde, obrigado pa carinho, obrigado pa amizade. E obrigado nhos tudo. E ó Judite, Judite Delgado responde e que as pessoas lá, Idalina Andrade, e também responde também naquele outro senhor. Unde ki sta ki ki i responde tanbe onde é onde é kel sinhor kel otu sinhor ki di Luxemburgo i sinhor Costa Caluca Judite Delgado por favor i obrigado nhos tudo obrigado un bes ken ki sta na Europa i manda un mensagem na privado nu ta responde nhos ou então nhos ta contacta ku Judite Delgado tá bom. Nta muitíssimo obrigado. Vida ku saúde pa nós tudo. Pa Deus abençoa. Nós vem fazer agora um apelo ali, muito importante. Ontem já, já fazer ba el, não fazer nenhum texto. Nós pedir tudo alguém, porque nós, 12 de abril, estamos fazendo 6 anos de projeto. Certo? Eu tenho 6 anos de ajuda a Cabo Verde. Nós, nosso objetivo é ajuda. Nunca atrapalha, nunca briga com ninguém, nunca bem politicar com um partido. Nosso trabalho é ajuda, é aliviar sofrimento de pessoas. Não te ajuda pessoas, não, não quer saber se é partido A, se é partido C ou D. Então a gente tem quase 6 anos nesse trabalho social. Só que na, esse problema de Dário ali, ben kria txeu prubléma nes redi susial. Sima nhos sta ta odja, es kuza di Dáriu da txeu brónka. I N sta pidi tudu algen, óki N pô, óki prujétu poi un testu di Dáriu ku fotu, nhos pode partilha asin pa djuda. Nhos, nhos pode partilha, nhos manda nhos amigus pa djuda. Agora, nunka krê pa pesoas fika ta panha-l pa faze kanpanha, se pesoas ta toma dinheru ku Dáriu, ke ka projetu. Nton, pur favor, kes pesoas ki ta ganha like ku dinheru na Facebook, bu pode partilha, sin, ka bu ba kria bu propriu testu, bu ba po na bu pajina, bu ba inventa otus kuza, i nu ka kre pa pesoas ka faze pulitika ku pasienti di projetu Zé Luís Solidáriu. Porque nós nu sta li pa djuda Cabo Verde. Kualker kol politika, kualker partidu ki sta na puder, nós objetivu é djuda Cabo Verde. Porque ma ki N ta fla, nós nu sabe ma nun guvernu ka ta faze tudu kuza na nun país di mundu, sertu? Nton nós nu kre djuda, nu ka kre ki pa ben krianu problema i principalmenti nha amigu, nha grandi amigu Danielson Fontes. N sa fali publikamenti Danielson Fontes, para por favor, para por favor di uza imajen Dário pa kampanha. Sinhor Alex Évora, tambe nos é amigu, N ten respeito pa bo, bu pode faze bu kampanha, mas por favor para di uza Dário, ou por favor para di uza nha live Ta ba fla otus kuza ki N ka fla ta ba disfaze. Sertu? N ka kre, pur favor, ka ningen faze kanpanha ku imajen di prujetu Zé Luís, nen ku nha pesoa Zé Luís. N ka kre, nos tudu sa ta odja es kuza li, N ka N ka kre gera ku ningen, N ka kre briga ku ningen. N sa pidi un spesial favor, nhos pode faze kanpanha ki nhos kizer pa nhos partidu, nhos nhos ten direitu, tudu mundu ten direitu faze se kanpanha. Mas o projetu Zé Luís não está na kanpanha. Mesmu ki eleição é na mês di maio, es projetu di Dário ben agora, el tinha ki ben, mas nunka kre pa argen uza imajen di projetu, nen nha imajen pa partidu A o B o C o D. Pur favor, ka nhos ben trapadja o trabadju di projetu Zé Luís ao longu des 6 anu pamodi kor pulitika. Pur favor, N ta pidi imensu favor, respeito. Bu pode partilha sim pessoal. N ta pidi nhos tudo oki un pouco usa di Dário ou di otu paciente, nhos partilha pa alguém da ajuda pa djuda. O fim, objetivo ki N ta fla nhos pa nhos partilha é pa djuda. É pa djuda, não pa fika ta punha imagem, ta faze bu post, ta ben critica pra li, ta faze campanha. Mi, kila bu sta trapalhando. Kila bu ka sta ta djuda Dário. Kila bu sta trapadja Dário. Nton, pur favor, pessoal, nu respeita trabadju. Bu pode faze campanha ku otus kuza i ba panha otus kuza bu faze campanha. Mi sta di akordu ku bu faze bu campanha. Ma, pur favor, ka nhos uza paciente di projeto Zé Luís pa campanha. Porque nós nunca nu ta ben uza imajen di paciente pa nu faze campanha. Porque pacientes ki procura projeto Zé Luís, es procura-nu pa nu djuda, pa nu djudal por tal di dor, por tal di sofrimentu, por tal di angústia, não pa panha se imajen pa ben faze campanha, pa ben ganha votu ku el, ou pa ba pol na nha pájina pa man ganha dinheru na Facebook. Pessoal, kel é feio uza imajen di pessoas pa ba ganha dinheru na Facebook. Ami dja mi, mi dja mi ka ta ganha dinheru na Facebook. Nha minha Facebook ka ta ganha dinheru, porque mi nka pode uza imajen di duenti pa mi ganha dinheru na Facebook. Mi kel é imoral, kel é ka moral pa mi ka ta uza imajen. Então, por favor, N kre agradese tambe un pájina ki sta ser mutu kuretu, ki é Kuzas Kenti di Somada. Obrigadu, pájina. Bu ten stadu ta ta da un grandi suporti. É isu ki nu meste. Nu meste suporti. Tambe, Além do Horizonte, do Nhu Papia Kriolu. E obrigadu. Ki pájina más? E várius pájina ki nen ka sabia ma izistiba na Kabu Verdi. E sa ta da grandi suporti pa prujetu Zé Luís Solidáriu e pa mininu Dáriu. Nton, e, e, nton, pur favor, pesoal, ka nu uza, ka ningen toma mel komu mal, nen ka bu ben responde-m ku maldadi, ben ataka-m na bu vídiu, má sa fla pur ómi, N ta pidi nhos ku maior idukason, maior rispeitu. Ka nu uza, pesoal, ka nu uza imajen di pasienti, ka nu uza imajen ki prujetu ta uza, purki nos ta uza imajen di pesoa, ma nu ten autorizason pa uza. Mas bu kre kritika, kritika. Mas ka bu panha imajen, bu ba faze di bu manera, i se otu pesoas, dja bu pega 2 algen ta pidi ajuda pa Dáriu. Bu pega 2 algen ta pidi ajuda pa Dáriu ki ka ten autorizason pa familia, nen pa prujetu. Pessoal, e respeito, e ka pamodi Zé Luís kre dinheru pa e. E ka, não pessoal. Nos tudo sabe ma tem pessoas ta usa, tem caso de ajuda sim, es ta usa imagem, es ta pidi ajuda e bu ka ta odja kel dinheru. Nton, pur favor, N ta intende ma kanpanha sta pertu. N tene más di Ma inda no sinhor di Maiu pa me lansa ben pidi ajuda. N tene un mininu di Boa Vista ka ta pupu. Un rapazinhu di Boa Vista ka ta pupu. N sta ben lansa se prujetu. N sabe ma kanpanha sta pertu, pesoas ten manda pidi pesoas. No nu ka pode para di salva vida pamo kanpanha. Agora, kuzê ki N ten ki ser é mantê nha postura, é mantê nha karákter, é i di respeita nha pensamentu ka pidi ajuda não pa prejudika partidu A ou partidu B ou partidu P, C ou E. Kel-li N faze un live N staba tão emosionalmenti N fla txeu kuza ki na verdadi N ka ta ben pô na prátika purki mi N ta respeita algen. N papia pa imuson, N staba tão xatiadu ki kuza mexe ku mi emosionalmenti, N fla txeu kuza kel dia ki na verdadi N ka sta ben pô na prátika. Mas, N sima kanpanha sta pertu, nu ka pode para di djuda algen di salva vida mo kanpanha. Sertu? N ta faze nha pididu ajuda, bo go ku bu konsiensia. Bu kre djuda, bu ta djuda, mas ka bu panha imajen di projetu Zé Luís pa bu ba faze kanpanha. Pur favor. Alex Évora, Danielson Fontes y otus mas pesoas, pur favor, N ta pidi nhos ku maior umildadi y maior rispeitu, si nhos ten rispeitu pa Zé Luís, si nhos kre Zé Luís txeu, Nhos ta ruspeta nos trabadju. Nton, pur favor, ka nhos panha nos trabadju ki nu faze, purki es trabadju é di tudu kauverdianu, é ka só di Zé Luís. Nton, pur favor, ka nu uza-l pa faze kanpanha, ka nu uza-l pa nos ben, ben pa nu pruveita nos, pa, pa, pa nos, pa, pa proveitu pesoal. Ka nu pruveita pa, pa nos prujetu pa aproveitu pesoal, nen pa ninhun kor pulítiku. Zé Luís sta li. N ka sta li pa mpd, N ka sta li pa paicv, N ka sta li pa UCID, N ka sta li pa PP. Ami N sta li pa N djuda povu kauverdianus ki ten nesidadi dentu di nha kondisons. Bon, ami N ta fla, mi pa N djuda e pesoas ten ki da ajuda. N ka ta pode djuda tudu algen. Kuzas ta kontise es dias, ora ki un prujetu spandi, moda Dáriu, Dáriu foi un di kes maior prujetu ki dja trabadja na el. Nunka odja onda di solidariedadi. Anton tudu kauverdianu ta odja. N tene más di kantu mensaji, pididus di ajuda. Infilismenti, pesoal, el ta duen. Infilismenti, N ka ta pode djuda tudu algen. Xa N splika nhos pamodi. Nhos odja. N tene 5 algen na Dakar. 5. N tene 5 algen na Dakar. Dia 25 di marsu, ta ba kre minininha di San Nicolau, Zilda, ke ki ten problema na pé. Ta fazen 6. E nhos kontinua ta djuda Zilda tambe, ke minininha simpátika. El ta ba di San Nicolau dia 23 pa praia, di San Nicolau praia. 25 di marsu el ta pa Dakar. Ta fazen 6 pasienti. N tene senhor Henrique di Santo António di Fogo, ki tambe nho John da 200 dóla. Sábadu na paródia, el da 200 dóla nho Djon di Azorta pa sinhor Enriki. Ainda N ka avansa ku sinhor Enriki pamodi ainda N ka txeu dinheru, dja ser 2700 i tal dóla. Mas, si N txiga un 4000 dóla, N ta ben avansa ku sinhor Enriki di Santu Anton di Fogu ba pa Dakar. Nton, el sta na lista, ta faze-m 7 algen di Dakar. Pesoal, anton óras ki ten 7 algen di Dakar, óras ki bu da un 10 dóla, ô un 20 dóla, ô un 100 dóla, É pa kes gentis ki sta Dakar, pamodi enkuantu es sta la, N ta meste dinheru. Anton N ka ta ben tuma ningen más. N ta para. Pamodi é txeu responsabilidadi. I óra ki N fla-bu sin, du ka ta pode djuda-bu gosi, ma du sta xeiu, é ka pamó N sta nega djuda-bu ô N ka krê djuda-bu. É pamó nos ta dipendê é di ajuda di pesoas. I óra ki bu tene kes, bu tene kes seti pesoa li, nton bu ten ki spera es ben primeru. Óra ki ben un, ben dôs, ben três, ben kuatu, bu ta fla, nau, dja fika sô três, bu pode avansa. Pur izénplu, N sta ben avansa ku pididu di kel minininhu di Boa Vista ka ta pupu. N ta avansa ku el, N ta agradese dinheru. Óra ki un dja ma dja ben un, dja ka, dja ben dôs, N ta ben odja si N pode leba kel rapazinhu pa. Ma, pa leba si N tinha dinheru. É un rapazinhu, el debe tene un dos o tres anu o menus. El ka ta pupu, pesoal. Se bariga sta si. Nhos imajina un pesoa ki ka ta pupu. Un kriansa. Un kriansa ki ka ta pupu. Atenson ki mi N ka sta kritika ningen, nen Ministériu di Saúdi, nen dotor, N ka sta kritika. Mas é tristi ó ki odja un kriansa ka ta pupu. I nu sta ben odja se stória dretu, pa nu odja ki médikus ta kunpanha-l na Kabu Verdi, pa nu odja si é sima ki família sta fla-nu, si kel-la é ka patolojia, si di faktu nu ten ki leba-l Dakar ô nau. Pamodi nos sénpri nu trabadja ku médikus. Ten txeu médikus na Kabu Verdi, Dotora Lavínia na São Vicente, Dotora Kátia, Kátia Costa, nu ten Dotora Denise na Praia, nu ten Dotora Raquel na Praia, nu ten Dotor Laurindo di oftalmologista, nu ten, nu ten Dotor Laurindo, nu ten Laurindo ki é maior spesialista facial, nu ten Dotor é ka Laurindo Andrade, nu ten kel oftalmologista Júlio Andrade, oftalmologista, nu ten vários dotores ki mi ta tra chapéu pa es, ki mi ten respeito pa es, ki sempri es poia projetu. Sempri. Ten mas un dotor tanbe ki tinha un pasienti, pidi pa nu djuda kel pasienti pa nu tra-l fora Kabu Verdi. Ten varius pesoas, dotoris na Kabu Verdi ki ten korasau, ki ten empatia, o ki es odja ma kel situason la pode si fora, es fla, si bu pode djuda es pasienti, nu ta agradeseu, é midjor si fora ku el. Nton ten bons medikus na Kabu Verdi ki nos trabadja ku el. Verdadi ten ki fla. Nton es mininu, nu ta ben odja ken ki é mediku, Nu ta odja ken ki é médiku si ta bidja ku el pa debe odja si el ten ki sai di Kabu Verdi o na. Du ba bai ka ta pupu. Ma nton mas un bes, ka ningen panha imajen di projetu Zé Luís Solidário pa ba faze kanpanha. Pur favor, pa respeitu. N ka sta pidi-nhos di maldadi, N sta pidi-nhos umildimenti respeito. Nhos respeita nos trabadju, nhos respeita kel família, nhos pode faze nhos kanpanha à vontadi, nhos faze nhos vídiu, mas ka nhos pô na nhos live, ka nhos kopia nha live, nhos ba faze kanpanha ku el na nhos live, N ka kre nen nha imajen, nen di ninhun pasienti. Ka nhos faze kanpanha ku trabadju do projetu Zé Luís Solidário. Ok? N ta spera ma nu ta kolabora. Tudu algen pode partilha? Sim, partilha pa djuda. Não pa aproveita pa ba fazer campanha. Ok? Porque no projeto Zé Luís ka tem político. Política. No tem, no tem várias pessoas a fazer parte desse projeto, cada qual com sua ideologia e política, e religião, é católico. Não tem pastor, nazareno. N ten pastor nazarenu, N ten adventista, N ten mormon. Nos é un grupu di pesoas ki ten nazarenu ki ta faze forma es prujetu. Nton, nos na prujetu ka ten relijion. Nu ten pesoa, nos é un grupu di pesoas ki ta kridita na nos Deus, ma nos relijion é amor, nos relijion é sirvir, nos relijion é disponibilidadi. Pa ken más presiza. É kel ki é nos relijion. Sima nu ka ten nos relijion, nu ka ten relijion, tanbe nu ka ten kor pulítika. Mi N pode ten nha kor pulítika, nha ideolojia relijioza, ki N ta identifika ku el, ki tudu mundu sabe ma Zé Luís é di direita. Nha ideolojia relijioza, nha ideolojia pulítika senpri foi i senpri será direita. Purki ami é ka iskerda. Kel purki nos tudu ten nos ideolojia i pulítika i ami é di direita. Ki si ke ami kla ke bu ta identifika pa fla sin mi dja vota na Cabo Verde dja primeru votu ki vota vota no CID na 2006 na São Vicente N sta na seminário na São Vicente N vota no CID na primeiro ministro António Monteiro N vota na Carlos Veiga presidente da República Carlos Veiga ta presidente 2011 N vota na Portugal N vota na Carlos Veiga primeiro ministro Jorge Carlos Fonseca presidente da República 2016 N vota no Ulisses e na Portugal mi nta vota pa eleição de Portugal Ami dja N vota na CDS-PP, dja N vota na psd. Na kel dos partidu ki N ta vota na Portugal, CDS-PP. ku na PSD ki N ta vota, ki N ta vota. Só na Merka ki mi é ka direita, pamodi Trump, porque Trump é partidu di direita, republikanu é direita. Mi N gosta di direita, ma na Merka es é tão radical ki mi N ka ta konsigi vota na direita na Merka, N ta vota na eskerda. Ki demokrata. Demokrata é eskerda. Republikanu é direita. Partidu di Trump é di direita. Ma mi na Merka N ta vota na eskerda purki N ka ta konsigi vota na partidu di Trump di tantu maldadi. Entende? É pur mi senpri N identifika ku direita. Des ki N ntende kuzê ki é pulitika, kual é ideolojia di kada partidu, kuzê ki kal partidu ta difende. Pur izenplu, mi N gosta, pur izenplu, di privadu. Ami N gosta pa invisti ma na privadu, pa un pais ten skola privadu, ospital privadu i transporti privadu, purki mi N gosta, purki te ki é privadu el ten midjoris kondisons, bu ta da midjor risposta. N gosta pa pesoas ser autónomu, indipendenti, pa pesoas ka fika ta dipende so di stadu, pa pesoas fika ta anda ku ses propriu pé. Anton é pur isu ki N ta identifika ku direita, es tipu pulitika. Mas projetu Zé Luís ka ten pulitika. No nos trabadju é djuda algen, é sirvi, é sirvi. Nu ka kre pulítika, nós nu kre trabadja juntu ku tudu kamaras di Kabu Verdi. Nós nu kre trabadja juntu ku tudu kamaras di Kabu Verdi, ku guvernu, ku Ministériu di Saúdi. Nós nu kre kolabora, nu kre da nos másimu ki nu puder, nu kre djuda. É kre ki nós ka kre briga ku ningen, diskuti ku ningen, disforma ku ningen. Nós nu kre djuda, nu kre respetu. Nu ta nu ta nu ta kre suporti. É kela ki nós nu kre. Nu ka kre, nu ka kre guerra ku ninguém, confusão ku ninguém. Nós nu kre salva vida, alivia pessoas ses sufrimentu, ses dor. É kela ki nós nu kre. É kela ki nu kre e nu ta kontinua ku el e Deus ta danu forsa, Deus ta danu pasiensia, Deus ta danu toleransia, entendimentu e pa nu kontinua ku es, porque não é fácil pessoal. Esse trabalho não é fácil. Mas, ku ajuda di Deus, ku ajuda di povu kauverdianu, nu ta kontinua ku es trabadju bunitu ki djuda pesoas na Kabu Verdi. N ta spera ma oji N ser klaru, oji N sta kontenti, mansu, axu ki N papia divagar, tudu algen ta intende. N ta spera ma pesoas ta respeita es projetu y posti ki nu ta poi, nu ten ki ta poi posti, purki é sosiedadi ki ta iziji. pa mostra, kel-li pa ka mostra pa sta, é própi sosiedadi ki ta obrigadu a mostra, pa nu, pa nu, pa nu salvaguarda nos onestidadi. É pur isu ki nu ten ki uza imajen, pa pesoas odja kuzê ki bu sta da ajuda. É pur isu ki nos nu ten ki poi pa povus odja kuzê ki bu sta ta djuda. Anton, nos nu ka krê Guerra ku nun kor politika. Du ka kre konfuzão ku ninguém. Tudu partidu faze ses kampanha, ma projetu Zé Luís ka du ka sta na kampanha, nos é neutru, nos nu sta li pa djuda. Du ka kre pa ninguém pa misturadu na politika, du ka kre nem pa uza imajen di projetu pa faze kampanha. Ta bon? Nton, N ta spera ma N papia dretu. Nos nu kre so Kolaborasãu di tudu algen. Du meste paicv, du meste mpd, du meste ucid, du meste pp, du meste pts, du meste ken ka ten pulitika, du meste tudu povu kauverdianu, du meste tudu relijiãu, du meste tanbe pa kontinua ta djuda pa djuda. Nta nos du meste tudu algen. Nta nos ten ki mante mante neutru ke pa djuda Kabu Verdi. Nton é es ke nos trabadju, djuda Kabu Verdi trabadja juntu ku kualker algen ki nganha eleisan. Kualker algen ki ganha eleisan, nu kre trabadja djuntu, nu kre da nos suporti, nu kre nu djuda, purki nu konxe difikuldadi ki nos pais ten. Nos tudu sabe, tudu ken ki ben Kau Verdi, ki ben di Kau Verdi grandi, so si ken ki ben mininu ki ka Kau Verdi, ma tudu ken ki ben Kau Verdi grandi sabe difikuldadi ki nos pais ten, ki nos ilha ten, ki nos konselhu ten, ki nos zona ten. Pur isu ki nos es projetu é pa suporta, é un suporti. É un suporti a Kabu Verdi. É kel ki é nos objetivu, suporta, djuda, sen briga ku ningen, sen diskuti ku ningen. Nos nu kre djuda, N ta spera ma es mensaji ta pasa, ma a partir di oji pesoas ta para di uza imajen di projetu Zé Luís pa faze kanpanha o pa ses proveitu pesoal. Pode partilha sin, tudu algen pode partilha, purki ten ki partilha, pesoas ta odja, pesoas ta da ajuda, mas nau pa ba faze kanpanha pa aproveita. Tá bom? Mi sta li, alguns partidu pulítiku txuman, mas mi Zé Luís N ta fla publikamenti y N ta mante nha palavra. N ka sta entra na pulítika. N ka sta faze kanpanha pa ningen, nen pa A, nen pa B, nen pa C. Odja nha mai, xa N fla nhos un segredu, nha mai é militanti di mpd desdi 91. El ta mata pa mpd nha mai. Des prubléma li, el fla, Zé Luís, na kuzê gó ki é pa N vota? N fla, Mamá, bu ta vota na bu livri vontadi. Mi N ka ta obriga ningen vota pa nha gostu. Nau, kel-li é ka dimokrasia. Bu ta vota na ken ki bo bu kizer. Mi gó Zé Luís, si N ba vota, N ta vota ken ki N kre. Má N ka ta ben fla ningen, oh, vota na A, vota na B. Kel-li é ka nha perfil. Kel-li é ka nha personalidadi. Purki bo, nton bo é ka livri. Purki si si bo é livri, bu ta vota na ken ki bu kre, bu ta vota na bu konsiensia. Bu kre vota na PAICB ma bu kre mudansa, é kel ki bu konsiensia da-bu, bu ta vota. Bu kre kontinua vota na Ulisses ma kel ki bu konsiensia da-bu, bu ta vota. Bu kre vota na UCID ma UCID, bu kre ma é alternativa ma bu ta txoma, vota na UCID. Bu kre vota na PP ma bu txoma PP, sta ta vota na PP. Bu kre vota na PTS ma bu ta txoma PTS, Vota na PTS. Bu kre vota em branku? Vota em branku. Bu, bu kre vota, bu, bu ka kre ba vota, bu kre abastese? Abastese. Tudu algen livri pa skodje u ke ke le kre i ken ke le kre. Sen guerra, na paz. Mi kandu ba vota na Merka, N ka se vota na Merka. Ma es da, es da-mi un jornal pa vota. Mi N pensa mi é un bulitin ka ta daba algen. Es da-m un jornal na Merka pa N ba vota. Mas di ka, mi, N ka sabia vota. N fla sinhora si ma N kre vota, ma mi N ka se vota. E fla si, e sinhora amerikana fla, ba fika na se ladu, N fika na se ladu. Sinhora fla si, ba e é demokrata ou republikanu? N fla, demokrata. E fla, nton vota tudu akontrariu, purki ami ami é republikana. Kel sinhora fla, ami é republikana, nton vota tudu akontrariu. E ba ta mostra, demokrata kela, demokrata kela. N fla si, na Kabu Verdi. Ku txeu algen ta vota nun partidu ku fala sin, si nan vota ku ba fala ba é kontrariu el ta da algun tapon, ma na Merka nau, é liberdadi pesoal. Nton kada kenha ta skodje di ser di se livri vontadi. É ka pamodi Zé Luís papia, N ten nhas irmon, N ten nhas familia, mas kada kenha ta vota na se livri vontadi. Ma ku fla nhos, mi N ka ta ben influensia ningen, nen pa partidu A, nen pa partidu B, nen C. Porque liberdade é isso, dixabu bo bu skodje di bu livre vontade. Anton ka nu mistura projeto Zé Luís, nem ka nu mistura Zé Luís. E único kuza ki N ten dos mensagem ki duem ki odja na na rede social, na comentário. Um e dos, dos comentário duem, porque mim ka ta bende nha pessoa. Mi N ka ta bende nha karákter Mi N ta anda ku nha karákter Mi N ka ta bende Mi N ka ta bende pa nun kor pulítika N ka ta bende nha kabésa pa nun partidu Kel-li N ta fla sénpri N ta kontinua ta fla Mi N ka ta Viva PSV Samora Viva Mi é viva N ta da viva tudu partidu Mi N ka ta bende nha karákter Purki nha karákter ka ten présu Nton Ka ninhun partidu ka ta kunpra purki mi N ka ten presu. Purki un sinhor koba so fedi ma mi N de kabesa ma Francisco Carvalho kunpra. I otus palavras ki el fla. E un sinhor, el sinti el koba. Ma mi N ka ta bende nha karakter. Mi Zé Luís N ta kontinua ta ser Zé Luís. É sin ki mi é, N sima txeu ora ma mi é inpulsivu, mas mi N ta morre pa verdadi. Mi N ka ta bende pa nun partidu pulítika. Ok, mi N ka ta bende. Al poia agua di livri vontadi, pamo N kre poia, N ta fla nau, N ta poia kel pesoa la, pamo N dja kel programa, se programa N da ku mi, mi é favor di kel programa, N ta vota na kel pesoa. Ma pa N fla ma N sta bende nha kabesa pa bu dan dinheru, o pa dan prediu, o pa dan kaza, mi ka nha karakter ka ten presu. Ok, anton minis muitíssimu obrigadu. Kontinuason di un bon dia. N sta kontenti. N faze anu oji. Obrigadu nhos tudu ki dja da ajuda pa pa Sónia. Má ki fla nhos, nha maior prezenti é kel ajuda pa Sónia, ki é pa nu kontinua i ki é pa nu kontinua i obrigadu nha prima Guti Miranda. Obrigadu. Ki é pa nu kontinua pa pa kel dívida, kel pa el kontinua internada asin pa ben faze se operason sin ki i febri baxa tá bom i N ta fla nhos obrigadu más un bes nhos kontinua ta da nhos apoiu pa Deus bensoa nhos kunpanha nhos i obrigadu pa respetu ki sta pa mi karinhu i amizadi obrigadu i N ta ben da nhos más informason más tardi di Dáriu si Deus kizer Dáriu sta kontenti Dáriu sta dretu vida ku saúdi i ki nhos kontinua ta apoianu tá bom muitu obrigadu kontinuason di un dia feliz N sta kontenti 41 anu na korpu Ei, onti onti pessoal, anu se ba rápido. Mas ainda essa jovem, cheio de força, vontade de viver, para Deus da vida com saúde, para levar acima essa vida. Só vida com saúde. E pa sempre sim. Tá bom? Então, obrigado mais um beijo. Um beijinho e um abraço para nós tudo. Que Deus abençoe com nós sempre. Muito obrigado, fundo do coração.